¿Cómo está? Hoy estoy grabando un video de película paranormal. O sea, es broma. Ya me está dando mucho miedo grabar ese video porque me está del miedo que tengo. Porque en realidad creo que les digo que tengo muchas cosas que ahora no le voy a mostrar a mi mamá. No, escuché aquí. Me encontré en la cama. Escuché pasos de la noche. Y en la mañana me levanté para ir al comedor. Porque escuché pasos. Y se estaba moviendo la silla. Le dije a mamá, mamá, me estoy moviendo la silla. Y después cuando fue, estaba la silla en su lugar, no sé. Estoy viendo muchas sombras. Chicos, escucho los pasos. Arriba escucho. Ay, chicos. Tapémonos. Se acaba de cerrar la puerta del baño, chicos. Bueno, chicos, no voy a abrir si hay alguien ahí. Ay, chicos, no saben. Se está moviendo el sillón. Bueno, chao, chicos. Les mando muchos besitos. Y mañana no sé qué voy a hacer. Si mañana grabo otro video, le digo a mi mamá. Bueno, chao. Chao, presuras.